Jadę teraz drogą znajdującą się na szczycie zapory do jednego z parkingów po drugiej stronie, skąd będzie można zobaczyć konstrukcję od przeciwnej strony. Chciałbym dostać się również do wewnątrz zapory. Bilet kosztuje $15, a czas oczekiwania w kolejce w tej chwili to około 40 minut. Za 150 metrów skręć w lewo. Nawigacja kieruje mnie z powrotem na parking, z którego jadę, bo zapomniałem ją wyłączyć. Zanim dojadę, to może przekażę kilka informacji o tym miejscu, z którym ja już się zapoznałem. Skręć w lewo. Następnie zawróć. W ogóle to kilkaset metrów przed zaporą uzbrojeni strażnicy kazali mi zjechać z drogi na niewielki parking, wysiąść z samochodu i otworzyć bagażnik. Przerażony już myślałem, że popełniłem jakieś wykroczenie. W panice nie wiedziałem, jak to zrobić, ponieważ auto wypożyczyłem w Las Vegas godzinę wcześniej i nie korzystałem jeszcze z bagażnika. W końcu strażnik wziął ode mnie kluczyk i sam otworzył. Okazało się, że trzeba było dłużej przytrzymać przycisk na kluczyku. Gdy zobaczył, że bagażnik jest pusty, zapytał, czy to pożyczone auto. Odpowiedziałem, że od godziny. Odjeżdżając, odetchnąłem, bo zrozumiałem, że chodzi tylko o bezpieczeństwo tego miejsca. Zapora Hoovera znajduje się przy drodze nr 93 w odległości około 50 km od Las Vegas, jadąc w kierunku Wielkiego Kanionu. Mieści się w Czarnym Kanionie na rzece Colorado i na granicy stanów Nevada i Arizona. Gdy budowa jej w 1936 roku została ukończona, była największą elektrownią wodną oraz największą konstrukcją betonową na świecie. Obecnie znajduje się na około 40 pozycji. Wysokość tamy to 224 metry, a długość 379 metrów. W roku 1981 została wpisana na Narodową Listę Miejsc Historycznych, a w 1985 stała się Narodowym Pomnikiem Historycznym USA. Przed chwilą byłem na tym wiadukcie widocznym z prawej strony. Stamtąd jest najlepszy widok na zaporę. Biegnie przez niego właśnie droga numer 93. Można się tam dostać z parkingu, który było widać na początku filmu.
Alright guys, if you want to rest your feet, there's benches along the wall. And there's just a water fountain here in the corner. Alright guys, so welcome to the Nevada side of the power plant. We have 17 generators. 8 here in front of you and 9 on for about 65,000 homes. But if all 17 generators run, that is enough power for over 1 million homes. Now, if you want to know if a generator depends on how much water they need downriver.